Akasvani Imphal Ngangom Kiran Pau Pajari Ahanbadamaroy Pau Manipur coronavirus positive oiba migi masing leptana hengalak lebasigi yanglaga Janims the Pamung Chamagi COVID block amasangot lagani English ngani kunge National Food Safety Index ta apikparai sing manungda Manipur na anishibo position tare Lebaga sita COVID-19 na nabada farakpagi sang sada nifunipan dasmik shinotaruk yaure Raja Singhamadi Union Territory Singda Unlock 1 gi saruk ama oina Lai Kurumpam Shopping Mall Restaurant amadi Office Sing hayengdagi hangdok na bathorang tawre amasung Khanong suptek horpa kumginong lagleba numit nini da Manipur yauna awang nong puklamdam da yoruk lagani Raisa se da coronavirus positive oiba migi masing leptana hengalak libasigi yenglaga Imphal gi Janims Hospital da phamung chama leiba anobu COVID block ama samgat na bohanari Akasvani Imphal ga khanana unabama da Janims ki director Professor T.H. Bimon hai Janims Hospital gi BRDL laboratory da hojik phawbuda punna sample lising tara chatrit kunthamari test tawkhre masigi manung da punna miyoi chama positive oiba thengnaki positive oiba miyoi singadu hospital asigi COVID ward ta layingbagi thabak chathari Makoy manungda miyoi kunde layingduna faraba matungda hospital gi discharge tawkhre ngasi pukhalakpa miyoi ahum yauraga hojik hospital asigi COVID ward ta miyoi marphu humdoi layingle Magna hai Janims ta COVID ki general patient singi phamung marphu tara masung ICCU gi phamung tara punna phamung chamagi COVID laina laying bagi khudong chabaleri adubu anabagi masing leptuna hengalak libasigi yanglaga Rajya Sarkar na hospital asigi new ATC da atopa phamung chamagi COVID block ama samgat na bakhangalakle masigi darka leba staff sing hapna na bamasung masak matum sing samjina na bakan mathabak paikhatle Ngasi Pawbuda Janims ki BRDL lepta mi lising taraga tatret kuncha mari test Pawbuda chama chapchana positive oire chama simak aikoigi ming chanduna layenge masigda kunnamadi aduna mayumda discharge tawkhe ngasi Pawbuda mi marfu humdoi aikoigi Janims ki water lady Janims ki doctor nurse healthcare worker khuding makna yang di damakta khawayau na koneja Maraga sida Janims Hospital da hojik haki mamang phawbuda ngasi goina sample summary test tabuloi bada pumnamak negative oire makhata na topa sample chani test tabugi thabak chathari masig result numidang atheng bada fanglaba yai hairi Ukhrul jila gi manungda taloi khulna COVID-19 thengnabagi lanjangda jila asigi oina tamjaningai oiraba model village oire aikhoi ukhul paumi sorting simren hai English ni taramathoi gi census to yumpham moiraga khullasi gi apunba missing lising mari chani marputra tarukni tangkhul jati na khundaba khullasi toloi singsangda yumnak chamanga gi mathakta lei khullasi da COVID-19 thengnana bagi damak lu handba madi sanitization gi thabak ningthina sathari Khullasi yumthong khudingmak sangphamda khud hampam sing thami yumthong khudingmakta khongham khulan pham sing luna na semsai khullasi da leiba miyam gi lanthum sing gari sing changnaina disinfectant sing kapthoi Taloi Youth Club ki president Apam Basum na hai changnaina awareness campaign sing pangthoktuna miyamna luna na lainana ba masung laichita se thengnana ba gi tangai phadaba chana kangun sing ngaknana ba akan bathaba club khali Khullasi gi larik haibagi sang lising ni taramathoi gi census matung ina chada humputra taruk dasmik mapan marini paudam ama Toloi haina shu khangnaba ukhru down dagi kilometer kunmanga ki changta leiba talui khunasi COVID-19 laina ngakthoknaba ki thaurangta personal hygiene amasung public sanitation da ningthina baikhatliba ukhru jilla ki khun ama oiki khun atei the strictures pirashu khut chamba mask uppa amasung social distancing tawbasi yam laina lawpa uyi khun asidati saponna khut chamdrati yum manung changdaba amasung thokdaba mask uptrati Chang Russian Pidaba, social distancing maintain Tautrati Tukan the Shupoche Pidaba, see new normal or in a lady Bakum Uye. Head advisor Mayam Asi, Kautok Tanaba, Youth Club Amasung Student Union Awareness Tribes, see Matam Matamta, Baikat Piki. Personal hygiene Amasung public sanitation in the COVID-19 Naktok Napaki, Maru Oiba Kutlaine Haina, aware Tauraga practically implement Taubasi, Tolui Kunshu, Manipur ki Raw Motia Village, Amani Haibashu Yai, Akasvani Imphaki, Paukitamab, Okrutaki sorting Shimre. None jila gi
Tengkongjang Higher Secondary School da hangliba Institutional Quarantine Center dengasi Indian Red Cross Society Manipur State Branch ki mihut kangbu ama laktuna front line da thabak toriba volunteers singi orientation program ama pangthokre. Thormadu da khanghai singna PPE amasung atai personal protection kit sing kamdong na sisinagini haibagi matang da demonstration pangthokki. None gi SDO amasung None jila gi COVID-19 control room gi in charge yongna Indian Red Cross Society gi volunteers singna thormadu da saruk yaki. Tungda mihut kangbuduna masks, hand drops amasung sanitizer sing yanthokki. Jiribam jila ki oina hojik miyoi chahum tara quarantine center sing lairi miyoi humputara mangana home quarantine tawduna thamlei aikhogi Jiribam pawmi ngathem biswajitna jila asigi chief medical officer gi paw paladuna hai Jiribam ki oina hojik phawbuda coronavirus positive oiba miyoi ani shure masigi manungda miyoi amadi layengduna farakpadi gi discharge tawkhre quarantine center sing lairi ba miyoi sing test tawbugi thabak loidri makhatana sample sing lawduna rims amasung jenims ta test tawnana bagi damuk thana na bohanari community quarantine center da laiba miyoi sing dagi chingnaba sing pamung yangkhai laiba ningsing khulgi hospital da thamlei Thawbal jila gi manungda laiba khwaidigi khudong chadaba masung mapandagi lakpa migrant labor gi punna imung yangkhai da Nehru Yuba Kendra Thawbal na ngasi chan thangana polam sing yan thokrai aikhogi Thawbal pawmi soibam binoina hai tengmangi polam sing adu jila asig deputy commissioner N Bandana gi lamjing makhari yan thokkibani polam sing adu jila asig manungda laiba lanai lup singna deputy commissioner gi food bank ta khosina rakhibani COVID-19 के लांजंगदा सिजननबा डॉक्टर चहुम लौननबा सरकारने लोकलप खोंगथांगबु बिष्णुपुर की COVID-19 रिलीफ कमिटी ना थागत फोंगदोरकली कमिटी असि के चेरोलमदा हाई हॉस्पिटल सिंगदा डॉक्टर वाटपगी अवाबा के यामायकनरिबा तानफमसिदा डॉक्टर सिंग अथुब मतमदा हापलबदी लाइसित असि थेंगनबदा चाउन खुदोंग चागनी Manipur da lockdown amasung curfew ke chana kanun sing thugaiba marks uptaba amasung social distancing ke chana kanun ngaktaba miyosing police na fab gi thabak makhata na chathari ngasi miyoi songwa nimpu mathoi amasung makhona tonglapa gari songwa nimpu munga fagat ke amasung fine oina lupa lising hompu chahum yangkhai thihanki English ani kungi National Food Safety Index ta laiwak asigyapik parai sing manung da Manipur na ani shubo position tarakpada Haksal Mantri L Jayanta Kumar na nungayo phongdokrai Twitter da thagatpu warol mara Sri Jayanta Kumar na hai Manipur da di food safety haibasi yamna maru oi maramaduna ani shubo position phanglakpasi aikhoi pungno ki oina sawthok chaningai oiba achauba achievement amani lagliba sahi singdadi makhata na kan honaduna ahanbu position phanglak ngamgani haibagi thajaba mantri na phongdokki Apipurai sing manung da gawana ahanba Manipur na ani shiba masung Meghalaya na ohum suba tarakpani achauba rai sing oina Gujarat na ahanba Tamil Nadu na ani shiba masung Maharashtra na ohum suba tare Union Territory sing oina Chandigarh na ahanba Delhi na ani shiba masung Andaman and Nicobar Island na ohum suba tare World Food Safety Day ga mari lena bar ke Uparashtrapati M Venkaiah Naidu na aikhoina sariba sinjak asi haksang da fahanba madi masioi polam sing ohinanaba sinjak puthokliba sing yoliba sing lairiba miyam amadi sarkar yauna mari lena khuding mangna hona minanaba appeal tawkhre Uparashtrapati namha ki Twitter da thagat puwarol da hai Bharat tongan ba ainga sagi matung inna amadi apambagi matung inna makal ke ga sinjak sing chanari adubu hojik lairiba COVID-19 gi laisit asi yenglaga khwaidigi maru oidiba si miyam na haksang na da yektana laiba madi immune kankan anba sinjak sing chab asini Kendra Consumer Affairs Mantri Ramvilas Paswan na palan sig mari lenana potjan yaudaba masi leiba apaba chinjak chaba haibasi nagarik khudingma ki hakni hairi leba asida apaba chinjak ke standard ama thamnana bohana bada mipum khudimang mikup nahom singna amadi masigi matang gyan leba darkar oi BJYM na thasigi anida Imphal based tawba lanai cable TV channel amagi office to laktuna ka henba thong sing chatharam ne hariba dubu aina thingkraba lalolup singi apunba kor komna yamna kan yaning dubu phongdorakli labasigi publicity committee na thadorpati ganatantra gi mari shubuyombi oiriba media gi ning tamada khut thingjan bai basi achumba thong nate masina media gi freedom of expression da singnabagum thoali media housing gi moral hantanba yaba sigma thong sing tawpham thokte tabiriba pawsi akashwani Imphal lagini Laibaga sida COVID-19 na nabadagi farkpagi sang chada nifunipan shino 10 sino tark yaure hauki opung kunmari da laina asina narmiyoi
लिसिंग मंगा चनी कुन नाव फरक पगलना पुन्ना मियोय लाख अमा लिसिंग तरामापन चनी मरपुत्रा हमदोय हौजिक फावबदा नाव फखरे अपुनब केस मसिंगना लाख अनि लिसिंग निपु तरुक चातरुक कुनिपान यौरे मसिग मनुंगदे एक्टिव केसना लाख अमा लिसिंग कुन सामरी शुभन तरुकनी लैना असिन सिकिम मिगी मसिंग लिसिंग तरुक चमापन कुमारपन यौरे हौजिक फावबदा लेबाक असिद पुन्ना मियोय लाख निफु तरुक लिसिंग हुंपु तरुक सहम मरफु तरुक की सैंपल टेस्ट तौखरे ICMR दगी फंग पाउन हाई हौकिव पुंग कुनमरीदा मियोय लिसिंग मापन चमापन हुंपुत्रा माथोय नौना कोरोना वायरस पॉजिटिव ओइबा थेंगनारे हारिबा मतम असिदा मियोय चानी मरफु तरेट सीखरे लेबाक असिदा हौकिव पुंग कुनमरीदा पुन सैंपल लाखमा लिसिंग निपुनिथोय सुबना हुंपु मापन टेस्ट तौकी हौजिक फावबदा महाराष्ट्र नपुनब केस मसिंग लिसिंग मरफुनिथोय समापन हुंपुनिपान यौदुना राज्य पुंगनमकी मकोक्ता लेरी तमिलनाडुना अपुनब केस मसिंग लिसिंग कुंत्रा चाम यांखिनिथोय सुदना अनि सुबदा मसुंग दिल्लीना लिसिंग कुंतरेट चातुक यांखै मरी यौदुना अहुम सुबदा लेरी आसाम नंगासी में मरपुत्रा निथोय नौना कोरोना वायरस पॉजिटिव ओइबा थेंगना खिबगलोना राज्यस्थ कोरोना वायरस के अपुनब केस मसिंग लिसिंग अनि चौंगा हुंफुमंगा सुरे आसाम के हक्सल मंत्री हिमंत बिश्व शर्माना ट्विटर थागत पुवारोलमदा हाई हौजिक फावबदा मियोय चातुक तरा मंगा लायंगलबो मतुंगना नावा फखरे मियोय मरीना लाइना आसिना नाबदगे सिखरे हौजिक आसामदा कोविड-19 के एक्टिव केस लैरी आसाम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवालना ngasi गुवाहाटीदा उद्यम यूथ एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम लॉन्च तौखरे मफमदा पांगथोकपा उद्यम आसाम लिसिंगनी कुनगी थोरमद मुख्यमंत्री थौसिलद हौदोखिबनी थोरमद मुख्यमंत्री आसाम स्टार्टअप ट्रेल ब्लेजर्स कौबा कॉफी टेबल बुक अमसु माइकुम हांगदोखी राज्यजुगी स्टार्टअप की मखादा थबक तौरिबा एंटरप्रेन्योरशिप पुथोकपा पोलमसिंग उत्पा मेला अमसु मुख्यमंत्री ने यंकी पुथोलिबा पोलमसिंग अदु थागत फोंदोकपगलोना मुख्यमंत्री एंटरप्रेन्योरसिंग वारी सानदुना मखोई पुनिंग थगतके बांग्लादेश की पुंग कुनमरीदा कोरोना वायरस पॉजिटिव ओइबा मियोय निफुनिथोय सिदुना ख्वाइदगी यामना मी सिखिबा नमित ओइरे लेबाक असिदा हौजिक फावबदा कोविड-19 नादुना सिखिबा मिगी मसिंग चनिपान मरफुनिपान सुरे लैना असिना नाबदगी मियोय चौंगा हुंपुत्रा निफान नौना फगलक्तुना अपुनबा फगलक्पा मिगी मसिंग लिसिंग तराहमदै समापन सुमना अहुम यौरे हौकी पुंग कुनमरीदा मियोय लिसिंग अनि चात्रेट निफु हमदै नौना पॉजिटिव ओइबा थेंगनादुना लैना असिना नाब अपुनबा मसिंग लिसिंग हुंपुमंगा चात्रेट मरफुत्रा तरुक सुरे भारत के तोंगा सिंगमद यूनियन टेरिटोरी सिंगना अनलॉक 1 की सरुक अमा ओइना लाई खुरुमफम शॉपिंग मॉल रेस्टोरेंट अमदी ऑफिस सिंग हायंगदगी हांगदोकनबा थौरांग तौनरे थासिक मरिदा केंद्र की हक्सेल अमदी याइफिंबल मंत्रालय न थोकिबा स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर SOP दा हारिबा मफम सिंग असि हांगदोकनबगी वाफम थमखिबनी मंत्रालय की गाइडलाइन मतुंग इना मफम सिंग अदुदा थबक पुरिबा मदी लाक्लेमे सिंगना फिट तरुक लापना फिजिकल डिस्टेंसिंग थम्बा मदी फेस मास्क सुंसोय सोयदना सिजनगदबनी हाइरी दिल्ली सरकार ने यूनियन टेरिटोरी की ngam फाउंड लंबिसिंग हेंगदगी हांगदोकलगनी अमदी कोविड लैनाना नारब दिल्ली की सिटीजन सिंग गिदमक सरकार की हॉस्पिटल दा लाइंग लगनी हाइक्रे दिल्ली की मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने हाई सरकार ने लोकलेबा इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर महेश वर्मा ने लुसिंग एक्सपर्ट की पैनल न पिखलक रिपोर्ट की मतुंग इना चलेब था सिगारो फावुदा कोविड-19 नारब मेसिंग गिदमक दिल्ली फमुंग लिसिंग तरामंगा लेब हॉस्पिटल दरकार ओइरे आकाशवाणी इम्फाल पाउ ताबिरे खा नोंसुप्त के हरकपा कुमगी नौना लेबाग असि खा थंग सरुक सिंह कर्नाटक रेल सीमा मसुंग तमिलनाडु के अयाम सरुक मसुंग बे ऑफ बंगाल के खा नोंसुप थंग सरुक योक्सिलकले मेट ऑफिस के फाउन हाई कुमगी नौंग असि मखाताना कारवार सिमोगा तुमुकुरु सिटोर मसुंग चेन्नई लांथोरकले लागलेब नमित निनिदा महाराष्ट्र तेलंगाना आंध्र प्रदेश की समुद्र खोंगबान उड़ीसा नोंसुप बंगाल सिक्किम यावना अवांग नोंपुक राय सिंगदा कुमगी नौंग योरकलगनी लागलेब नमित कुलुमदोयनी रोम असिदना कुमगी नौंग असि गावा कोनकान तमिलनाडु की लमहुरी मफम सिंग आंध्र प्रदेश की समुद्र खोंगबान अमसुंग अवांग नोंपुक लमदमदा मखाताना योरकनी हौजिक अरोइबदा मरोयो पाउ अमु हन्ना मणिपुर कोरोना वायरस पॉजिटिव मेगी मसिंग लेप्तन हेंगलबसिगी यंगलगा जनिम्स फमुंग चामगी कोविड ब्लॉक अमा सेंगुटलगनी इंग्लिसिंगनी कुनगे नेशनल फूड सेफ्टी इंडेक्स टापिक पराइज सिंग मनुंग मणिपुर नानी सुब पोजीशन तारे लेबागसिद कोविड-19 नाबदगी फरकपुगी संचाद निफुनिपान दशमिक सिनो तरुक यौरे राज्य सिंह मदे यूनियन टेरिटोरी सिंग दा अनलॉक 1 की सरुक अमा ओइना लाई खुरुमफम शॉपिंग मॉल रेस्टोरेंट अमदे ऑफिस सिंग हायंगदगी हांगदोकनबा थौरांग तौरे मसुंग खा नोंसुप्तगी हरकपा कुमगी नौंग लागलेब नमित निनिदा मणिपुर यावना अवांग नोंपुक लमदमदा योरकलगनी पाउलो जरे